Nah, untuk akhlak itu perlu dan sangat perlu. Jadi karena itu bungasilah akhlak. Bungasi. Karena akhlak itulah yang menjadi bekal jawaban hidup kita. Sebenar-benar diri kita adalah roh. Sebenar-benar manusia adalah roh. Sedangkan jasad ini hanyalah tunggangan, kendaraan, alat. Pakailah tunggangan ini untuk menuju Allah. Sebenar-benar kita bukan ini. Ini lain kita. Ini alatnya kita. Yang sebenar-benar kita roh kita. Tangan kita setrok, kita masih ada, yaitu roh, rasa. Batis kita setrok, kita tetap ada. Mata kita buta, kita masih ada. Cuma alat kada berfungsi lagi. Sebenar-benar kita roh, bukan jasad. Gunakanlah jasad ini selama bisa. Kalau takbir memerlukan mengangkat tangan, gunakan angkat tangan. Kita menginginkan mengangkat tangan, gunakan tangan. Allahu Akbar. Baca Fatihah karena Tuhan meminta dengan alat ini kita ngomong. Sebenar-benar kita adalah roh. Nah, indah dan bungasnya roh dengan akhlak, bukan dengan yang lain. Kalau membungasi muha aja kada salah. Tapi apa artinya bungas kendaraan amun urang nang menunggangnya kada bungas. Bungasi kendaraan urangnya kurisaan. Bahkan seandainya memilih biar aja kendaraan drodot asal urangnya penampilan. Nah kan gitu. Asal urangnya bungas. Iya kan? Iya kan? Nah, kita terpaling. Kita membungasi kendaraan, kada ingat lawan diri yang sebenarnya. Semua alat. Semua adalah tunggangan. Tujuan kita dengan tunggangan ini menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allahu Akbar, kita tunggang, kita jalanakan tunggangan. Allah bergerak ke tunggangan, rukuk bergerak tunggangan, sujud bergerak tunggangan. Kemana nih, kemana? Hati kita, diri kita memandang Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya nang menggarakakan ini Allah, nang mendiamakan ini Allah, nang merukukakan ini Allah, nang mensujudkan ini Allah. Hati kita, diri kita yang memandang bahwa kita gunakan tunggangan tujuannya kepada Allah. Hilang tunggangan tidak masalah selama terwujud sudah cita-cita. Kenapa? Hancur batang tubuh, mati dan tak berguna lagi. Misalnya habis, kada apa-apa, asal hati kita, diri kita yang sebenarnya sudah ketemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah itu, ya kan? Bujuran berdapat, bujuran bertamu. Arti bertamu di sini, ingat, arti bertamu di sini memandang. Pun sudah pengantin sampai kodah bibiniannya, apa lagi mikirkan kendaraan, suruh balik aja lagi. Kendaraan itu sudah, yang penting nih bini nentutu ini kendaraan hanyar. Jasad hancur, biar asal roh kita ketemu dengan orang yang kita tuju. Ilahi anta maksudi waradaka matlubi. Kita kadang-kadang terlena dan menganggap diri kita itu kita, jasad ini.
Akhirnya kita muha dibungasi, gulu dibungasi, susu digonoli, burit anu didempami, anu awak dikurusi dengan segala macam. Menurut kita itulah kita. Sebenarnya nama kita bukan itu. Itu hanya tunggangan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Awak kita ini adalah tunggangan kita, berarti yang penting sehat, bukan bungas. Sehat. Asal sehat ya awak nih, terus jalan kendaraan. Yang penting kan kendaraan tuh bagus, artinya jalan. Mun awak sehatnya mah, mun bungas saja tapi garing. Kayak apa nak sembahyang, kayak apa hendak beribadat, kayak apa hendak berzikir, garing. Amunnya sembahyang 2 rakaat salam, mbah tu anak berdiri 2 rakaat berikutnya rabah, garing. Nah, jadi mun muha kita nela kada bungas kada apa-apa, yang penting tunggangan kita nih sehat. Wah, rokok kawa, itidal kawa, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam, gagah aja tunggangan, senang kita. Daripada pina bungas tunggangan tapi ya pina seterok, pina gigilaan, pina garing. Nah, muha kita bukan ini. Roh kita lah diri kita. Kebungasan kita andaknya di dalam akhlak dan budi pekerti. Nanti muha yang ini hilang, nanti diganti oleh Allah dengan roh yang hakiki. Itu yang kena hidup di negeri akhirat. Dengan bungasnya muha, itu bungasnya akhlak. Siapa bungas akhlak, bungas muhanya. Siapa ada bungas akhlak, ada bungas muhanya. Nah, bapak juga berhimat-himat manumuha. Salahlah kada, tapi kenapa berhimat-himat? Kada sawat. Nih, ba'ahlak nih nah. Masya Allah. Ayam hilang, udah direlakan aja. Mudahan nya berberkat memakan ayam unda. Jarang nang kayak itu. Nang banyak tuh nah. Ya Allah, doa Said nang dipakai. Bilanya maling tuh jauh, ya Allah timpasakan. Bilanya parak lukupakan. Ya Allah, bunuh macam-macam, muak darah, mati tebirangkang. Aduh, takut orang apa hilang anak ayam, sekong juga. Jadi masalah tuh dari awal bila hati, nah itu pang dah merasa memiliki, tumburan sudah bila kehilangan. Mon merasa yakin aja nih karena suatu saat akan diambil ampunnya, datang di mana tumbur lalu tak ajut sandal pian hilang, sudah sampai jamnya presiden. Tapi repot tuh lain hati, repot tuh burit, kantut tuh ngarannya repot. Biar aja burit repot-repot, asal hati aja jangan repot. Bebinian ya Allah, bahkan ada kegampangan bujur juapang secara johir, meniananakan 9 bulan, menggaduh beberapa tahun, dewasa anak kedelawas meninggal. Ayo, amun sadar aja bahwa ngaran ini barang orang suatu saat pasti diambil orang. Nang sakitnya itu kedingat, nah ini bang kedingat, sampai Tuhan ditantangnya. Tuhan, orang berpikir Tuhan jangan nang diambil nang tuha-tuha. Ya hanya menggaduh, hanya memelihara, pian ambil, jangan musyawarah kalau ulun dulu bisa benar menyusun doa. Tapi Tuhan ngadendang hari mungulan dia Tuhan nangaran unda ampunnya terserah unda nak ambil bebila untung jondi jami bungulai aja Tuhan jangan nak ada injami lalu bang. Nah, jadi untuk akhlak ini harus ditempa, harus dimiliki. Untuk memiliki akhlak ilmunya tauhid, untuk sempurna akhlak amalannya tafakur, merenung dan melatih untuk ingat
dan suka terhadap kisah Allah. Jadi nanti pikirkan nih kisah Allah, kebaikan Allah, kisah Allah, kebaikan Allah. Berpikir sambil ambil bukti Allah tuh dasar baikan, Allah tuh dasar kesahakan. Telatih terbiasa atau berpikir ini ngampun siden karena diambil siden, ini ampun siden itu banyaknya letik kekawanan enggak, banyaknya ini banyaknya itu arah diambil siden terserah sidine an kada kawain ngaram banyak berpikir kayak itu jadi darah daging jadi munnya kena sandal hilang senyum aja lagi. Makasih Tuhan yang untung jawabin injami sampai tumitnya beluang hanyar pian ambil. Makasih ya Allah, tenangnya hidup. Nah, maka dari karena itu coba jangan sampai kita itu ada dapat akhlak. Duduk di rumah beramal beribadat, tafakur sambil membaca zikir, sholawat. Oke, Allah aja nanti angkat, jangan mikirkan apa-apa, jangan nanti kisahkan di otak nih Allah dan kebaikannya. Allah tuh baikan sebertaan yang pun sidin kada dampun siapa-siapa sidin minja-minja. Nah nih sidin jadi mendatangkan ini mengesahkan sidin tuh baikan, sidin tuh orang sugih. Itu aja nanti diingatkan di dalam mana, dalam tafakur sambil baca la ilaha illallah, la ilaha illallah kah, sallallahu ala Muhammad kah, sambil sembahyang sunat kah, apakah. Nah kena telatih sampai berikat akhlak. Doakan mudah-mudahan kita seberataan selamat dunia dan akhirat. Yalah nih insyaallah makan ini janji Tuhan nang selamat di akhirat tuh man atallaha biqalbin, nang datang lawan Tuhan tuh dirinya yang sebenarnya bagus dan sempurna, yaitu hati. Adapun jasad itu tunggangan yang hancur. Kadada Tuhan ngucap nang selamat itu nang jasadnya bungas dadah, nang jasadnya kuat dadah, tuh hancur sudah. Kada bapak juga tunggangan hancur, nang penting berdapat lawan orangnya. Nah وكتب ابن المقفع إلى صديق له يسأله العفو عن بعض أخوانه فلان هارب من زلته إلى عفوك لا إذن منك بك. Nah, telah menulis surat Muqaffi' kepada kawannya untuk memintakan ampun kesalahan saudara-saudaranya. Dan ucapannya ialah seorang laki-laki lari meninggalkan kesalahannya menuju kepada maafmu. Dia bersandar kepada maafmu dengan pertolonganmu. Nah, artinya tolong ampuni kawan ulun karena engkau maha pengampun. Minta. Wa'lam annahu lan yazdada dhammu 'azman illa yazdada al-'afwu fadla. Seberapa besar dosa segonol itu lebih lagi maaf. Itu seberapa aja gonol kesalahan tambahi lagi maaf. Artinya kita hidup berusaha untuk fokus memandang fokus tuh apa tuh fokus tuh kada kalain leh memandang hanya aku nang salah itu aja. Agar kita mampu kada melibatkan orang lain dan insya Allah mampu memaafkan orang lain, asal bulat hati kita, fokus hati kita nang salah tuh aku. Nang salah tuh aku, sandal hilang aku jua nang salah, mun maling kada salah, kenapa gerang aku jua mandak membarang, habis maling mambil. Nah
aku nang salah. Jadi kada sawat memandang salah maling itu nak kada sawat. Jadi memaafkan, bahkan saat maling meminta maaf, maafakan unda aja maling nyawa kada perlu minta maaf. Unda nang salah, unda nang minta maaf long nyawa nih terbalik pulang. Ini wali nang manakah nih si kong ngene orang datang minta maaf, inya nang minta maaf long maling entar laling lah ya. Kenapa? Gara-gara unda salah nyawa timbul salah. Nyawa salah tuh gara-gara unda berarti nang salah ada nyawa. Han kayak itu orang bahari. Jadi kada kawa memaafkan dan melupakan kesalahan orang sebelum kita membuang sifat yang suka di awak kita, mengucik-ngucik kemaluan orang. Mun masih ketujuh memender aib orang, masih ketujuh mengangkat aib orang, masih ketujuh mempermasalahkan aib orang, susah kita menyetop. Kalau sudah memaafkan kan menyetop. Kalau sudah memaafkan artinya tutup dah lembaran ya. Kalau amun suka mengesahkan babila memaafkan kada kawa lajari ya maafakan lama kada kawa. Kenapa? Ya karena suka bekesah lagi, suka memanjangkan kesah lagi. Jadi ngalih. Amun orang ini dari awalnya memang kada kawa membicarakan aib orang, kada suka membicarakan aib orang, dan menganggap aib orang itu kada malah gara-gara inya orang itu jadi salah, orang datang minta maaf, malah inya nang meminta maaf lawan orang itu. Malah inya nang minta rela lawan orang itu. Kenapa? Lain nyawa nang salah inya kada sempat melihat orang salah. Bahkan inya kada suka jadinya memender orang nang salah, nang suka inya nang salah, inya nang berdosa. Nah ini pun awal akhlak yang harus kita miliki. Dan itu kada kawamun kada tapakur, kada kawamun kada ma'amalakan ilmu. Ma'amalakan ilmu tapakur maksudnya merenung. Semenjaan nang datang nang ini kepada unda nang ini didatangkan Tuhan bala dan musibah. Tuhan nang mendatangkan maling kerada kesah, ini kerada kesah. Semenjaan nang mendatangkan itu Allah kabana ka unda, berarti Allah datangkan bala, Allah datangkan hukuman. Allah mendatangkan hukuman berarti unda salah, Allah bujur titik. Lalu kada titihin nang lain. Lalu datang orang meminta maaf tak kipik-kipik juga. Bapaknya datang minta maaf lon unda na minta maaf lon nyawa. Nah itu tuh akhlak. Nah untuk itu kan tafakur, tauhid. Ya Allah. Unda nak kada melajari nyawa bakti lon kuitan habis nyawa jadi kada bakti. Unda nang salah, unda na minta rela lon nyawa. Ini kada tapaling. Tamam. Lon abah nah. Cium tangan abah. Belok-belik putu kopi. Hormati abah. Abah bila ikam kada menghormati durhaka dunia akhirat ikam celaka. Cium tangan abah. Burit abah cium juga. Kada pernah memandang diri itu salah. Tak pernah. Yang ada di benaknya anaknya nang salah. Dan suka mengangkat kesalahan. Namun yang sebenarnya fokuskanlah pandangan kepada kesalahan diri, dan kesalahan diri inilah jadi sebab kesalahan orang lain. Maka dari karena itu habis sembahyang subuh kita berusaha untuk selalu, bahkan indah kada hendak, indah kada ingat, indah kada mengamalkan doa Allahumma ufir li ummati. Kenapa? Orang berdosa ini gara-gara seorang. Kada gara-gara orang, ada seorang pun gara-gara jadi orang berdosa. Orang menyambati gara-gara seorang, orang menghina gara-gara seorang. Ya Allah ampuni umat Nabi Muhammad. Kenapa jadi mendoakan, bahkan jadi wajib hukumnya mendoakan orang tadi? Karena merasa seorang ampun gara-gara, seorang ampun asal kesah. Ini akhlak, ini kebungasan orang itu. Karena di akhirat bungas akhlaknya itu terlihat aslinya di negeri akhirat. Paham nggak? Jelas nggak? Nah,
Aku berpesan sebuting dia. Mari kita mencoba untuk fokus kepada kesalahan kita. Fokus. Jangan tehirit, itu aja bahasanya. Jangan tehirit, teumpat timbul mengesahkan aib orang. Jangan tehirit, jangan tehirit tuh tecengangi aib orang, tapi jangan tehirit. Terlihati aib orang, jangan tehirit. Hirit ke diri, apa artinya? Unda jadi melihat aib orang, ini aib unda. Unda melihat aib orang, ini aib unda. Kenapa? Kurang tuh caramin. Tentunya nang unda lihat ini lain aib inya, aib unda. Periode lalu unda nih jadi, maka ini bisa ahlak. Melahong, melihat gawian lahong, aib lahongan, lalu datang di mana ini aib unda jar, melahong janda kada suah. Aib adalah nenek nyawa hari-hari melahungakan hati ke lain dari Allah tuh apa kabar? Nyawa mencabangakan hati ke lain dari Allah tuh apa kabar? Setiakah nyawa lawan Allah? Nah itu Tuhan menyinggung nyawa nih lahong juga ya Tuhan. Lahong apa? Lahong hati. Menjual hati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa jadi azan di masjid? Hendak duit. Hendak duit. Apa bedanya lawan lahong? Lahong tadi menyerahkan diri segenap hendak duit juga. Ada seorang ajan hendak duit juga. Apa bedanya? Bedanya lawan lahong di mana? Jadi pantat kamu lahong. Oh lahong juga enggak. Nah, tapi kadang nang betul tuh pang lahongnya. Allah. Jangan kau berharap orang jahat jauh dari dirimu. Jangan kau berharap berpikir orang jahat jauh dari dirimu. Pikirkanlah, usahakanlah, buang akhlak jahatmu, niscaya tidak ada orang jahat dekat denganmu. Kedusa mikirkan orang jahat berjauh dari kita, kitanya aja jangan ada bisi akhlak jahat. Kada mau terdundum, kada mau bisa. Nah jadi mun pina terdundum-dundum, lihat nih aib unda, itu aja sudah. Asal kada madahin aja. Kada habis pikir penderan guru judi itu udah bingung ya. Nah ya nyawa bungol. Jadi bang belajar supaya kita ini merasa bahwa ini aib kita, bukan aib orang. Nah, ya nang lalu orang bahari masuk ujulah, masuk khalwat. Kenapa? Melatih hati yang seperti ini agar fokus. Tasbih di tangan sallallahu alaihi sambil berpikir bahwa ini aib unda, ini kesalahan unda, ini kekurangan unda harus memperbaikinya. Dengan cara apa? Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Meminta ampun bukan menggibah, meminta ampun bukan berkesah-kesah, meminta ampun bukan menyambat-nyambat lawan orang. Maka bila melihat aib orang lo astagfirullah, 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 astagfirullah. Ya kah? Bila melihat Nur Muhammad dah model jahat, kadangnya Nur Muhammad pangan jahat, seorang bungulai nang jahat. Sidin tuh caramin. Bila kita melihat jahat, berarti itu jahat seorang, hanya jahat Nur Muhammad bang. Jelas kah? Paham kah? Nah. Seandainya beandai-andai ya kan, aku nelah istirahat pengajian misalnya, ini misal apa sagan menahapi akhlak dan hati guna aku satu menghadap ilahi, dua menghadap makhluk. Kan kayak itu tah artinya kada mati begaul ya Allah. Nah, kalau kada di gonoli memorikat
kayak apa menghadapi makhluk. Nah, di antara akhlak yang harus misal ditanamkan, kayak apakah orang itu salah seorang, nah itu jadi ngalih kamu kada berhimat. Nah, kayak apa ya? Hilang sandal, salah hunda. Hilang berlian, pikir salah maling gue ya. Nah, arti belum lulus lagi. Belum lulus, menghilang sandal gapit, lubangnya betumit. Tumitnya belubang bah. Orang labeh aja. Salah hunda. Kada ada nang baharaga juga sandal gapitnya. Takana berlian sa cangkir hilang. Jadi jenang bini salah pian juga bongol nenah ya. Hajut bini dikira laki ini sampai sudah berakhlak mulia sekalinya lagi antara. Nah, ayo makan betul setengah jalan sih paniai di dalam tutudong sekalinya bulek ada ke haur buka habis. Kadang-kadang berpikir seitu rezeki unda sudah kada apa jua kada ada malah manya maling siapa nih nang nasiku di sini tadi mana manya ulun abahnya ulun terlihat ulun pian tadi keluar ulun kira ampeh jadi ulun ambil berkat ulun pian orang batakon lo bungolai jangan hantup ya hantup. Nasi itu sudah habis bamamai iya darah naik kucing jangan unda aja kucing kada dapat lalu nasi kada bamamai ini separuh makan separuhnya diambil bidik bamamai tapi ntar unda aja kucing badan undan itu kucingnya menunggu dengan sabar. Muka ada lakinya bininya nang membari walau tutulangan. Kada juga sekalinya. Nasib kucing di rumah orang engken. Jakanya iblis tuh nasib iblis di rumah orang nang babacaan bismillah terus. Kurus karing iblisnya tuh kasihan. Kenapa anak makan bismillah orangnya, anak minum bismillah jadi iblis kada mau makan. Ada nih kucing sama nasib lawan iblis kasihan. Urus karing undaja kucing berananya kada jual nyangit paling kisok pulang dah maharap kalau pinan dibari ini separuh makan kada dapat ramai pintar undaja kucing unda nih kada ada tital nangang apa inya na titalnya panjang banar undaja kadingat non titalnya kucing nah pintar kucing ya kabar sampai dibisai kucing mah di ulit-ulitinya di bates bungol kucing nih jaran kucing mulang mamainya kayak apa ini penyangitannya ahlak coba cakap ahlak rezeki ko itu manya apa siapa mah habisakan nasi kuning ulun kada apa entar rela aku tuh bakas aku beludah ada bapak nyenang bini ludah pian itu berkat ludah atas ludah bawah dua-duanya berkat nang bini pintar juga menjawab tuh ludah bawah ludah atas pulang lemo dampam pipi ulun ini bininya tapi pintar juga sedikit lah nah ya ahlak ikam ahlak bujuran tak maka pertama-tamalah aku kalau bisa kadusa dielang-elangi kita berdapatan di majelis sini jana maka inilah kita sama-sama mendengarkan apa fatwa Imam Ghazali aku dan ikam sama ini guru kita kitab Imam Ghazali selesai penting guru berdapat pianjar kada jua penting mana jua palingan ikam bapak pandera paling minta undangan dan undangan aku kada dakawa lagi mengabulkan kenapa aku istirahat dulu babila pian kawa guru babila ko kawa kenapa guru pian istirahat
memangnya aku ini kada boleh istirahat, mesin aja istirahat. Ada nah hendak ku gawe intarai. Apa pian gawe? Ini kada tuntung nih ngalih menerima tamu nang kayak ini ngalih nih. Ya lah. Ini tahun baru bila tanggal 1 Januari bila Selasa lah. Istirahat aku misalnya di rumah aja kapian guru sarako awak batis-batisku kenapa geran ikam rajin-rajin terus anakku ni aku imanya sudah nang pina pengajian kan aku tutup ano mencari-cari aku model kayak penuh perhatian tuh. Nah jadi itu minta ampun minta reda. Jadi kita ini harus berisi akhlak, karena akhlaklah jawaban kita. Semua masalah hendaknya dirasa. Jagalah rasa. Karena rasa senang itulah ketenangan, tapi rasa sakit itulah siksaan. Nah, rasa senang, rasa sakit itulah kehidupan. Bukan muha, bukan harta, bukan rumah. Semua kehidupan hendaknya dirasa. Rasa itulah hakikat diri kita, roh kita, hati kita. Jasad hanya tunggangan untuk mengabulkan hati kita tadi. Bahagiakan dirimu, karena kamulah yang bisa membahagiakan dirimu. Caranya pandanglah nikmat, kikihi nikmat di dalam bala. Kalau pandanglah nikmat itu di dalam nikmat, syukuri. Rasakan cukup, itu arti syukur. Rasakan yang dikasih Tuhan cukup, titik. Terus datang bala, kikihi, pasti di dalamnya ada nikmat. Pasti di dalamnya ada hikmat. Saat hati memandang nikmat, hati memandang rahmat, rasa di hati pun senang dan gembira. Itulah kehidupan kita. Surga sepertinya telah kita masuki di saat kita selalu memandang rahmat dan nikmat. Fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.